Nazlı geliniz köpecikleri aş vereyim kızım. Hana Gerihan sizin yanınızda. Ya Gerihan kanda. Kimin bulacağım ki? Şimdi bakacağımız. Kim? Gerihan, kim mamacık vereyim bulacak. Kel abın da vereyim. Doktor, doktor, doktor. Mama, mama. Kel, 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 kel. Şırbacık vereyim ona öyle. Aşasın şırbacık. Nazlı geliniz, geliniz. Bakınız kızım nasıl şırbacık olur aşacaklar. Kel, kel, karabaş, karabaş. Yok, çiğde. Sen de balacığın aşasın yanında. Kel, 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 kel. Anam, ne istiyorsun? Şırbacık aşacak. Ay. Hatice, sen ne yapacaksın? Ana, bakmasın beni. Bari, av yana geç, çünkü yana ben duram. Ay, çekil. Anam, bakmasın beni de gel. Ben yapracık var. Kandan sen taptın öyle, o çiçek. O yaprak. Ay, yaprak, yaprak var öyle sarı. Gerihan çıkma da çıkma. Gel gel gel. Nazlı ya nasıl onların adlarını ne koyduk? Onların adlarını biz ne koyduk? Birisi olacak. Karakulak. Тими чита оно, Тими. Аша сыно, Тими. Тими, Тими чита. Аша, Аша, Аша. Аша маманы, Аша. Аша, Аша. Пахну с нас ноен досту. Она отнесли. Сне пайс назла. Чехтлар улар дерега, ну сне, пала чехтлар бахну сам. Зердали, я не вар зерда, зердали, я не пита да хазам. Я не зердали, я не назла. Зердалилер олды бітті. Келіңіз көпейджіклер ашытай. Хатиджи, чықма пекшін, яғыртырсың бір ерін қызым. Хатиджи, сен еқса маймын жоқсың. Самеджик маймын жоқ. Самеджик маймын жоқ. Башта бір діреге чықамда, керек гүзел аяқы бұлар аяғымды олмақ. Böyle papuçlar diye gül. Güzel yakablar. Ne oldu? Gel bundan. Geç ağra. Abusunun adına ne koyacağımız Nazlı? Onun adı Bek. Bek? Benzin mi? Ay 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 ay. Çilecek mi yani bak sen onu? Çita biz onu kimi korkma korkma çita. Bak sen onu. Bak sen onu. Şu öyle küçücük öyle yaramazsın sen. Ну, чилежек мені бақсен оны. Ана, бұндан қорқа. Бұндан қорқасыңыз? А, бұндан қорқасыңыз? Одан көчучік. Бұндан... Түкшін бақсен оны. Мен оғайын. Кемден? Ана, тұтақтым сәне. Тақтым сәне істерін. Есен ақылына оны тұтарыдың, Гереханы пақ епарыдың. Гене тұтажан? Қорқмайсың? Қорқайсың? Қорқайсың ма? Ау-ау-ау, я пайля. Кучочек. Тут мах стейсон хоркайсон. Кузе, тут ёча у нас оля терс. Нет, тут мах Герихан. Узун кутер поламызен. Уин балабан олды чунки. Сен тут, а мен брунчи. Давай, сен тут тебе, а сон мен. Ау, мама! Назлы, бубьяз надо не? Олар әді ұчты нендік. Бақынысы, оның көзі ве құлайжығы қара. Өзі біяз. Бұйын ярамас сөй. Бұйын шілен сөй. Ең чоға ғылайын сөй. Тоқта, қачма, қачма, қачма. Әдіні не қойжамыз оны? Бек. Бек? Бенземе бұ беке. Біяз құлайжығы. Біяз құлайжығы. Бек ұзын олды, қысқаджа, қысқаджа бір ат керек оны дұшын. Ана, бақ ашымай бұшылады. Я қара жығы обырын, қайда обыр қарасы? Обыр қара қанда? Қанда атасы сақлады. Назы обыр қарасы қанда? Қорқытмаңыз, бек қықшырмаңыз. Қанда, кетір ашасын, кетір ашасын. Мен олмаймын көтірмен. Қазе, де, а? Мен о тарафа чеверлейм, ойызну о тарафа чевере. Мен бұ тарафа кетейм, ойызну обыр тарафа чевере. Аша, Аша, біз сені тимейік, Аша, Аша. Аша, Аша, сен қорқма. Қорқай. Мен оны тейдім, ананы тейдім. Мен оны тейдім, о қорқай, әлі? Адыны, балачықлар, адыны не қояқ бұ көпегі жүгін? Ода көчу жүк, адыны не қояқ? Давай, ордай.
Нехуя, чита, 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 кель, кель, кель. Нехуя я буду надана. Пек. Я бельки бухал джек без дабах мада. И ты ранда инду утригичку. Епса хал джек? Епса. У ким деда харбаба деда улар епса хал джек? Баба на деда? Я харбаба. У лисе он абар хазад, наверное, керек. Нас на унад нахуя. Хазачхла. Брах. Тохтан, за убор харай гек тапма. Ханда убор хараса. Только бах не уасай. Не ашаю. Мана. Мен тикаран шыгбаджи кашады энди. Энди о юхлай жах. Юхлай жах. Юхлай жах. Ана. Кулактан. Учет не? Кулактан. Кутерме. Учен. Мен кулактан кутермеем зене. И битулны он көтерме, одан балабан, ой, енді балабанжик болды, енді ағыр олды, оны олмай ли көтермек енді? Енді ли уалмай көтермек? Тоқта, тоқта, біз көпеджігі бақы. Хана обыр бізім хара? Хара сонда. Хара баш, хара баш. Не хара баш, а хуру жух. Хуру жух он надо? Олмаса хуруджук, хуруджук айта жамыз өле? Ана. Я биязнады не олажа? Бек. Бек? Я қызжа қолса бек олмайды, назла. Бек. Не олажа бек. Күчук бек. Бек чек өле? Бебек. Бебек. Бек. Бақандағы кетті. Грекам, сен қорғымайсы нандан? Я? Хохайс нандан. Она ёх. Охма. У тебя татака хохай нандан. Менда. Когда хоймах менда, ты ему не мог быть. Хой ерехаза. Сен на дереге чхаджан? Ёх. Кирихан достичек мая. А бы себе хохай. Али бы себе к тебе клядзе. Эргун тебе клядзе себе хватит. А не сис. Кель, кель, кель. Кель, кель, кель. Кут, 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 кут. Она. Не. Она на сыке лечит. Окей. Баба, не лечай. Она, баб, не учай. Не лечай. Йо, она звуч майки рекми. Учмая керекми, учмая керекми. Вот у меня будто у нас снова пахцы. Нас снова пахцы. Я не сис без сучок, но 7 месяцев. Ничего. Не, очень слимю. Вы нас снова пахцы, нас снова пахцы. Тохта, я меня на мам харасанда. Мана мента аптым бах нас харасэн. Харасуйла улеблизы сачлардан узунжа харасуйла. Бай. Анда, алкет. Бай. Анда. Анда? Анда, алкет. Гостерейку на шурбачах, или? Бар, пашасын шурбачах. Кель, аша шурбан. Аша шурбан, аша. Аша, аша. Абу сачлы сую. Биязу или пек сачлы дегіл, абу тикран. Сачлар узунжа абуны. Абуны надо не хара? Я ханам ясу атаклай. Учинчусну біз верді каламыза. Кел, кел, кел. Мама, кел. Кел, харахулах, кел, кел. Мама, кел. Корхма. Дихан. Аша, аша мама. Угритейку на мама, аша мама. Ана. Угритейку на... А? Тикаранчик, мама, аша. Кел, кел, кел. Нечего. Она, бах. Всем буду отрахать. Всем буду отрахать. Бах на саблар балачи кучлю, эн гузель терек. Уехалма себе зен. Я бельки сезон ухрарсен. Хочу че? Бельки хабарсен, естественно. Не директорный.
Назды ханымлар да чықтылар тереге әлі қызым. Пек севелер бұлар дереклерін үстінде жүрмей. Олар да севелер. Балачықлар епсі севе елсі тереклерін үстінде. Тұрман мая тереклерін үстіне. Маймунлар сіні сіз елсі. Оле, маймунчықлар севелер тереклерін үстінде. Етер, ұзаға чықмасы, на сен түшіреджемі сандан. Етер туш енді. Етер Хатидже. Оле, қалындалыларда мұлқон шықма қалындалыларға, ама инже сойларына енді керек ме, сон ұйықларсың да теректен. Сізді сіз сансаржықлар. Сансаржықлар. Олар да сары, сіз да сары сансаржықлар. Оле, Хатидже. Сары, сары, сары. Верме. Керекан не апасын? Мамор, верме! Орқма? Құрмай. Хатидже гүлгүлі жоқтыр. Гүлгүлі жоқтыр. Мен бақырмасы бар. Насы бар? Анда мор бар, портакал бар. Бер портакал. Бер олар, Эльмазик, берде. Эльмаз? Мен портакал. Енді мен аннадым, кім бұл кяғытлармын. Бер портакал. Эльмаз, енді мен аннадым, кім бұл кяғытлар бізім азбарда атып тұра. Аннадым, сен аннадың кім, Эльмаз? Эльмаз, кім кәғытлар ата? Кім? Эльмаз. Эльмаз керекханы. Сенде күл? Эльмаз керекханы. Эльмау. Кереханада бар бір денечік? Мен ауын сүйек. Мен де бәтті. Бермен. Бермеділер сана, керехан? Ана мен яқылады құч. Керек епма, әйвчік. Ән, ән ерқұлышқа. Ән тепеде. Ән тепеде керек демек. Әлмаздан керек әнді әлмәкірде. Ана. Сана еқтір, ақым менім. Жіне мен сана верер ме, ве барса. Манадан. Керек әнді сана вермедір. Ана бақ өте қасай. Сен бі істедің елсі? Ана бақ. Тоқтышын керек әнді өте. Сен бі істедің елсі? Вермедір. Я сен дедін, веріңіз манада дедін? Манада веріңіз айттын? Ипне мен стенадым асама консет, когда деген алдым я. Ана тіліне балачықларының севге ашыламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын. Олар евінде интернеттен еп ана тілінде видеоларыны бақсынлар. Құлақ алыша, ве балачықлар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керек ме? Бұ қырым татар тілінің бұтын шевелері, о, бізім тіліміздің байлығы.